Yo no sabría. O sea, yo en mi época no hacía falta tanta exigencia en ese sentido. Bueno, hombre, en tu Entonces, época hacían lo falta que- otras cosas, ¿eh? No te quites mérito, piezas. No, pero es verdad. O sea, no eran batallas tan largas, ¿sabes? Saber aquí estoy arriba, aquí estoy abajo, leer eso es difícil también. Y más cuando estás por primer año en una liga. Es la forma en la que se compromete. Soy esa duca transmitiendo la diabetes. Hay que ver qué es. Yo no voy a flashear las pelotudeces de hablar de tu ex. Por eso voy bien de fuerte. Hablemos de rap, de hip hop, bien crudo y de frente. Lo hago muy de a poco. Sé que me estoy volviendo loco, con coherencia. Como convoco con la experiencia. Por eso esta locura también se transforma en demencia. Yo lo que estoy buscando es llegar más allá, pero no sé dónde está. Estoy buscando. Mientras la rima está a punto de llegar, los golpes de a poco te van chocando. Chocan mientras yo me defino. No me interesan las garras de este felino. A mí no me va esa idea de arañar. Yo simplemente corto el cuello y a desangrar. Y la sangre cae en la tierra. Mi rap es simple, paz o guerra. Con paz esto das más, es esa la forma en la que mi cerebro se expresa. Ok. Bien, Tata, ¿no? Sí. Sí, a ver cómo va. Mecha le va a dar hasta en el carnet, no va a perdonar ni una. No. No sabe nada de rap, en realidad lo sabe pero no lo sabe rapear, no lo puede ejecutar. Me siento Coco Nega y voy a matar a una abuela y lo voy a hacer llorar. Es fácil, bro, no tiene nada de flow, mucho menos sabe cómo entrar para dar un show. Decían que soy un humano, les digo que no, así que no pongan a prueba la puta ira de Dios. Yeah. Yo no tiro frases puente, hermano, antes que frases puente prefiero feriado. Lo tengo claro, hermano, es un estúpido. Yo Golden State, van a ver perder a Brooklyn. Ok, quieren hablar de puente, lo sabe la gente en rap. Dicen que mi patrón es del mal, pero este no sabe ni rapear. Hoy me siento una bruja, hago volar a los Escobar. Che, así se rapea en actitud. Careta, tu rima cheta en el loop. No me representa, no te respeta el hood. Mi metralleta es letal como el Metal Slug. ¡Wow! Aprendí de esas técnicas. Esta es mi temporada más épica. Así que lo que me falta, esto es Game of Thrones. Jurado, no me la hagan más larga. ¡Wow! Es que Mecha, tío, los formatos se le dan muy bien, tío. Es muy complicado. Yo veo muy complicado que Tata puntúe aquí, la verdad. Y además tiene cero compasión, o sea, Es un hijo puta, sí. Es un cabrón. Hostia, súmale eso, ¿sabes? O sea, voy a pillar algo, ¿vale? Os dejo con piezas un par de La minutos. vengo palabra ya. me sale sencillo, lo saben los pibes. Te rompo el alfajor como el Maravilla Martínez. Me hablan de Madagascar, amigo. Hoy me he visto de blanco y negro y me festejan los pingüinos. El negro tiene un problema, por más que le duela. Se mueve recto y lo tiro como una torre gemela. Es un idiota, esta perra no me la cota. Le dice la era del hielo, está buscando mis bellotas. Negro no puede rapear, no sabe nada de rap. A él le dicen funda, membrana celular. Por favor, hermano, no soy bobo, soy Jack, soy un bebé, pero poderes tengo todos. Me hablan de lucha, amigo, qué raro que me pongan lucha a mí si a él le salió felino. Te rompo el camión, neta, te vienen a buscar los canas en camioneta. Tengo que comer un viaje por ese personaje. Hermano, tengo esto en lo fresco que le traje. Es fácil y es verdad, están pidiendo el cambio para ta-tan. ¡Última! Checa, hoy te despido, pa. Hermano, tengo mucha habilidad. Me dicen que reparto comida al rapear. ¿Se entendió? Esto es un despido ya. me dicen por ahí que saluda el chat de Force, por supuesto un saludo para todos. Se dejó una palabra que fue venta, ojito con eso, que estoy con el knowledge pendiente, perdonadme que esté tan abstraído. Vamos a ver, Tata. Simple, esto no va a tu cara, va a tu ego la patada. No me para nada, es la forma rara en la que viene este modo muy sencilla. Voy a crear vida, muerte de tu costilla. Vengo a hacerlo verbal, ¿qué tal? Letal, mato al mortal. No era tan inmortal, por eso no hay tregua. Aguanta la forma en la que aquí mismo hago y vuelvo un nudo tu lengua. Algunos dicen rápido y furioso, hoy la furia es interna. El tanque no es tan peligroso, solo que genera miedo al pasarle cerca. Nada que
que ver con estar con el dinero y esa mierda puerca. Voy con una rima sola que hoy no sabían de dónde venía. Todos tirarían la bolsa, esa que entra por la nariz. Pero hay bolsas de basura todos los años, mierda por el país. Mi flow hará que apriete el botón de la ejecución. No te quejes, yo te josé. Tiene ese flow que se ve. Yo soy ese cassette hip hop mucho antes del CD. Y se ve que tu búsqueda no sé si está en el lugar correcto. Por eso te ataco y con afecto yo detecto. Vamos a seguir la batalla. Se convierte. Ay, qué pena, tío. Qué pena. Ha tenido momentos muy buenos este minuto de Tata, tío. Teniendo en cuenta que Uniski creo que estaba siendo muy estable su discurso. Una pena ese cierre. Qué mierda. Grande el público apoyando ahí. Todos pueden pensar que cuando tiré el dado fue azar. Simplemente fue confiar, nada más que tener que pensar. Muchos están flasheando que todo el formato absorbe. Siento que el freestyle se está cayendo. No, lo que se cae es otra cosa y está al borde. Yo sé que muchos pueden decir que estoy acá de ojete. Muchos pueden decir que la vida todo está regalado, pero los que en realidad conocen lo que hoy hacemos sabemos que arriesgamos en el momento más complicado, en el menos indicado. Oh, es fácil decir lo que los otros hacen hoy. No va a ser azar, voy a colocar las palabras y te doy la forma correcta en la que te digo todo esto. Por eso no va a ser al azar, es la verdad en su manifiesto. Una más nos queda, una más se va. Yo sé que este tiro no va a ser al azar. Hay una forma correcta de arrancar y el se le va a ser mucho más alto de lo que hiciste cuando te pudiste tropezar. De barras distintas, yo canto la que me pinta. Mis barras son paradigmas, para sacarlo en la lista. Sus barras son tan al azar que hacen la que le pinta. Tanto que la primera casi rima con la decimoquinta onda. Son al azar, el guacho no la sabe sacar. Yo lo parto cuando empiezo a samplear, porque al Tata lo hago sonar. Su freestyle es al azar y rápido, lo estoy notando. Lo explico en otro sentido, es veloz y random. Barras como esa solo a mí. No hables de azar contra el Matujín, si sabes muy bien que este te afana. Hoy me siento Zeus en Corrientes, Paná, porque esto no es azar. La casa siempre gana. El azar en el casino no sirve. Pero con pasión. Lo tengo claro, por eso sé que te gano y te recago a palo. Me estás fakeando en la cara, eso lo tengo claro. Así que muchísimas gracias, Papo, por mostrarme una mano. Pero con pasión. Pero con pasión. Lo va a tener muy difícil Tata. Esta batalla yo creo que par de rounds más y está totalmente decidida. Contamos con Sone. Arranca Mecha. Es competitivamente enfermo. O sea, Mecha es un enfermo de la competición. Y se lo damos en 3, 2, 1. Es un enigma policial, no tiene razón. Ya habían dicho lo de policías en acción. Hermano, enigmas policiales son mis palabras. Quieren meterme preso por mis barras. Eso es un enigma. Hermano, yo te parto rápido. Dicen que su freestyle es raro porque es enigmático, pero me cago en los enigmas. Si se metió un tiro solo no me importa el caso Nisman. No es un enigma, se lo eligió. Así que Tata Rata, andate a la puta que te parió. Habla de un enigma policial, madafaca. Mi pistol no es policía, pero saca placa, placa. Oh. Esas son solo mías de verdad. Gracias a la bazooka por las gun bars. Ellos me quieren escuchar. No te reconocen, te voy a desfigurar. Es muy fácil la conquista. Las huellas digitales son verbales en la pista. Mista, bleros son los que volteo. Todos los que están viendo ven lo que yo veo. En este crimen no es del cuerpo, se está muriendo él por dentro. ¿Cuál sería la evidencia? La contundencia en la competencia, o haciéndolo con tranquilidad y paciencia. En realidad te lo hago más crudo. No es enigma policial, vos tenés corte de gorrudo. Es tan simple, te lo juro, que verás que no podrás hablar, por dentro te quedas mudo. Si se te ocurre una respuesta se te nota en la cara, pero sé que por ahí puede estar premeditada. Y cuando ves que bajó el nivel, se trata de un delito verbal. La culpa es el papel. ¿Qué ha pasado este tiempo, tío? ¿Algo guapo? Pues Mecha no ha tenido compasión. El minuto que acabamos de ver, bueno, los 40 segundos que acabamos de ver de Tata han sido muy buenos con un cierre chungo, pero creo que después de este modo va a estar totalmente decidida la batalla, la verdad.
Hostias. Tata en dancehall, hostias. Rarísima las bases de aquí, ¿eh? Sí. Cómo se mueve el parlante, está sonando fuerte, muy diferente lo que están viendo en otro momento. Es lo que hacemos temblar todo este movimiento. A mí me gusta disfrutar de esta pista. No me interesa la conquista. Mientras voy mutando, elevando, dando mi propio punto de vista. ¿Qué es lo que quiere la gente ahora? Levanta la mano, no hay demora. Lo que hacemos lo sentimos desde Cora. Esto no demora por ahora. Es una espora verbal. Es como la planta polinizando, elevando lo mental. ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Esta tita que te debilita siempre dice esa porque le gusta decirla. Mientras viene con palabras que jamás están escritas, medita. Sabe que la formal hay que conocerla. Un flow mutante, esto es durante. La cabeza es un delirante. Hay que seguir y fluir y vivir y sentir, detonar el parlante. Más que agradecido por el ritmo y por el limbo. Sé que lo hago por el equipo, lo más lindo que yo tengo. Muchos pueden decir que rapeo como lo que a mí no me importa porque yo ya sé de dónde vengo. Vengo desde abajo, desde arriba, no importa, no hay atajo, no hay ortiva. Es lo que hace ahora en este momento. Así incremento, cada palabra que sale del cielo es un invento. Una más, se las dedico a ustedes por tantos raps, flashbacks. He hecho lo que tú viste ganas, la buena vibra se siente y acá se mana. Puede ser el beat de dancehall más raro que he escuchado en mi vida, te lo digo. Tía, es extraño, pero tío, aún así la adaptación de Tata me ha sorprendido para bien, ¿eh? Sí, O sea, no sí. me lo esperaba así, la verdad. Creo que habrá puntuado guay en este mode. O sea, poco enfocado en el punch en comparación a como otra gente, pero enfocado en lo musical, en fluid time. ¿Qué ha elegido Mecha? Quiero a la gente bailando. ¿Reggae? Quiero a Corrientes agitando. Sí. Sí, a ver. Sones selecta. Y se lo damos en Ojalá entone, tío, por favor. Decían que me sé el reggae porque tenía melodías, soy real. Ojo. Los rappers que decían que mentían. Alguna vez dije que sabía cantar. Mecha lo tiene, bro. Ahora les muestro que es verdad. Alright. Negro tengo mucha virtud, lo saben los lunes. La gente lo asume. Mis bars son rap, así que no se presume. Para los que dicen que soy puro autotune. Ellos, hermanos, lo que saben. La gente vuela cuando me chusa los graves. Dale. Dicen que vuelen los versátiles. Mis barras son lentas y a la vez ágiles. Tengo verbos de esto, ensordezco. Me lo siento bien por dentro al texto. Yes, yo, cuando rapeo hago un invento. El reggae habla de Dios y hoy lo hago conocerlo. Okay. Así es como se rima. Quieren ganarme encima de la tarima. Se quieren matar porque mi flow llegó a la luna y les está haciendo un reggae el único que no fuma. ¡Oh, oh! El que se la falta. ¡Wow! Se salta. Corre entre mi aguanta. Yo no fumo marihuana si soy el que más se planta. Enorme, lo sabía. ¿Sabes? Mechita tiene el tono, lo tiene. El Mechita tiene el tono, bro. Yo no contaba con esto, a la 1:30 de la mañana. Yo sí he escuchado cositas de Mecha entonada y sé que tiene el tono, el cabrón tiene manejo musical y Guapo, me la veía venir. Yo no lo ubicaba, tío, qué guapo. Muy bien el Mecha, muy bien. Muy bien, yo creo que tiene esta batalla ganada Sí, ya, yo sinceramente. lo veo muy decantado y es que no solo que lo vea muy decantado, sino que creo que la batalla va a tender más a decantarse más que no a reducirse lo que ya hay, ¿sabes? Correcto. Yo estoy en la misma. Y más en este tipo de ritmos. Es que Mecha es muy la antítesis de Tata para un formato, tío. Si querían trap, acá hay trap, porque yo sé lo que me piden. Mecha le da verbalidad a lo que le piden los pibes. Les dije que ya me iba a dar trap, que no iba a pedir trap, que el ritmo me venir solo. Pasa que yo soy un bosquetero y los géneros, uno para todos. Estoy solo y me la banco. Hermano dicen que yo no me planto, que contra el Tata papá no me va a sacar. Si de una rasta lo arranco, que me toque contra el Tata es muy letal. Hace mucho que no te cruzaba, el tema es que me toque justo antes de la Red Bull es una indirecta que no me la esperaba. Qué cosa rara. Dentro de poco creo que viene la nacional. Tata, no clasificaste, bueno, se ve que jugada le pasó mal. El tema es que el crimen que hizo era como Cerati, fue solo ocasional. Y el jurado ese día estaba volado, errado e irracional. Estoy más freestyle que nunca y nadie lo niega. Decían que se terminaba la carrera, pero vino una fase nueva. Yeah.
Por eso es que lo parto encima de la pista, porque mientras la hago un pa' mi ego, imagino un gran freestyle. Tata, te quiero bastante. Sos súper interesante. Y la verdad que me da bastante placer poder escucharte. Así que yo que vos, si querés mejorar tu actitud, el año que viene volvé a ascender y ponete ojo claro, disfrazado de sub. Puede ser que si te traigan, toda la mierda no encanta. Más quieren hablarme de rap, pero no le da, no le sale su garganta. Tiene una remera de Jordan verde este torpe. Qué raro que atrás en vez de decir 23 no diga 11. Porque es comprada en 11. Le ha sobrado mierda para tirarle la sub también, Impresionante. Sí. Bueno, lo juego con Tata, Tata creo que es el típico que ahora se marca el putísimo minutazo. Puede ser. Es el típico el puto Tata. A ver. Gracias, Alfita, gracias. Verá. Lo que sale y que te pega es elemental. Tengo tremenda paja, pero bueno, no le voy a meter, es algo normal, vital. Vos decís que esto no es real, el que la usa en realidad es el verdadero original. ¿Qué tal? Sí, hermano, ¿lo ves? No queda en Red Bull. ¿Vos la ganaste alguna vez? Creo que todavía seguís intentando, así que no hablemos. Después hablamos de un par de meses y vamos esperando. Porque capaz que justo no la ganás. Capaz que justo vas para atrás. Les voy a explicar cuál es el simple quilombo. ¿Cuál? Si él no la gana, se queja y dice que es tongo. Todos pueden decir lo que quieran. Algunos hablan en la batalla. Pero vos todavía estás esperando que tengas lo que tenemos, que te cuelgue la medalla. ¡Sigue! ¿Qué sé yo? ¡Sigue! La gente me escucha. No es la primera vez, Mecha, que usas zapastrucho. Tampoco te me hagas el original ni el sneaker, que a mentiras estúpidas se le pega el aplique. Y me queda una más. Esta es para ustedes, dos. Ritmos que hago. ¿Quién sos? ¿Nunca ganaste una Red Bull? ¡Oh! ¡Qué astro! ¡Qué astro! Te voy a decir una cosa, lo de Tata haciendo el mejor minuto de su batalla cuando ya prácticamente está la batalla decidida, se está convirtiendo en un clásico. Le pasó con Papo y le está pasando con Mecha. Es espectacular. Pero por eso digo que creo que el problema de Tata con esta batalla es que tú puedes ganar una batalla haciendo esto cuando tu rival es un tío más irregular, pero cuando es Mecha que te clava todas, por más que hagas un minutazo. Realmente sé que soy un MC. ¿Qué mierda me importa ser MVP, ganar, llegar, romper en el teatro? Si realmente no tuviste ese contacto, jamás pudiste improvisar de rolo, es tu castigo. Sos capaz de mentirle hasta un amigo, de cagarte en tu equipo, de cagarse en su dedicatoria. Todo ambicioso de victoria. Muchos te hablan de que tu ex escogió un montón de personas. ¡Qué estupidez! Nadie reacciona si este tonto se coge solo con el dedo y se emociona. Flow que no traiciona. Las cosas que nos cuestan. La cosa es tan vital, podrás rapear bien, pero nunca serás real. Y vos decís, yo de lo real es muy trillado. Real es ser vos mismo, acá arriba y acá abajo. Vos allá abajo podés ser de una manera. Cuando subís acá, mentís. Esa es la verdadera. Muchas veces tu mentira te llevó a la derrota. Justamente vos mismo terminaste chupando chota. Por flashear cualquiera y por no ser genuino. Te recomiendo, perro, que sigas otro camino. Le acaba de ser mi padre dándome una charla a las 4 de la mañana por llegar raro a mi casa, Ha sido espectacular, Ha sido espectacular, tío, ha sido espectacular. Menuda chapa la ha dado, bro. Respondo todo el tiempo. Y me gustó lo de Real y de su cuento. Sigo otro camino, Tata es otro God, que el tuyo. Perfecto, voy a hacerlo. Porque si sigo el de Tata, voy a encontrarme el descenso. Es fácil. Él tiene flow y él dice que ganó Red Bull, no una, ganó 2. Lo siento, Tata, en Red Bull estás perdiendo. ¿Alguna vez ganaste un ascenso? Te ascendieron a mano. ¡Ey, Tata, qué raro, es verdad! Yo le miento a mis amigos
si les digo boludeces. Nata, yo no te decía que él merecía FMS. Te mentí seguro. Tata es un pelotudo. Y lo de mi ex, sí, me lo dicen todo el tiempo. Y justamente Tata terminó diciéndolo cuando en el DC Mod me dijo que no iba a hacerlo. ¡Playa! Se mató al frente mirando una pantalla. De hecho no se las ensaya. El que no miente lo mandó al frente la batalla. Tata, te falta. El Gil no se la aguanta. Sus rimas no son tantas. En una liga de mentiras, Tata iría a los highlights. Ok, bueno. Está curtido en la lectura de las batallas, lectura perfecta, te la saco de aquí, esta funcionó, pues te la rebusco, te la encuentro y te la tiro en la trompa. No hay mucho que Impasible. hacer, tío. El puto Mecha es muy bueno, tío. Yo creo que ya está. Dice así. Hay un desarrollador digital que dijo, voy a crear algo nuevo. Decirle a toda la liga que no sos real el juego. Me lo dijo a mí, que soy de ahora, a Tata, que es viejo, a Larrix, que es nuevo. En conclusión, lo que te parece real o no, no chupa huevo. A lo que voy con real, y es la que más perdura, es no mentirle en la cara a otro con cosas oscuras. Eso es lo que no resuelve. Y toda esa mierda que tirás es después la que te vuelve. Mirá, ese Bueno, muy acote bien, fue remocho. Yo no le mentí en la cara a cosas oscuras. No es oscuro, es morocho. Se parte la polla, tío. La gente le dijo oscuro. Corta. Lo que es real o no es real, según Tata, no me interesa. Se quiso comprar una gorra y se la sublimó en la cabeza. O sea, el cámara le mete un primer plano a la cabeza de Tata. Cuando hablo de real, no es una cuestión de que sos más rapero, sino que sos más persona. Algo muy distinto y flashero. Y lo que pasa con vos es que podrás rapear con gran excelencia, pero jamás vas a poder transmitir algo en la competencia. Perfecto. El concepto de real, la verdad que la rompe. Y en cierto punto todos tenemos algo falso por dentro que se nos esconde. ¿Sabes lo que me molesta, Tata? Que siendo una persona tan grande y tan noble, no me digas lo de real abajo y lo uses en contexto de compe. ¿Cuántas veces te dije que fallaste cualquiera y que elegiste caminos equivocados? Como cuando viniste todo triste y decir, creo que me han derrotado. O sea, lo que yo te digo es muy, muy simple y corta. Y aunque no lo quieras aceptar, te estoy diciendo la posta, brother. No me digas nada. Sus barras son medio raras. Tiene una carrera chueca, fea y apagada. No me digas la posta, pasala. Bueno, paso la posta del otro lado. Y así mientras voy mutando mirás el mambo. Mientras yo paso la posta de forma angosta, vos también lo intentás y te quedás atrás esperando. Yo espero mi turno. ¿Vos lo ves? ¿Acaso no esperás? ¿Vos acaso no lo haces? Lo del turno hablámelo después, que claramente el Tata no espera si es un viejo en el ANSES. Algún día vas a tener 34, te van a decir viejo y te vas a dar cuenta que era mentira. Pero como ahora sos tremendo borrego, seguís con ese juego de que siempre la de viejo me tira. Que tengo 34. Ay, se le está cayendo. ¡Qué mierda! A ustedes el Tata con 34 los representa. ¿Tenés 34, chabón? Pensé que tenías como 80, perdón. Y yo pensé que tenías 6 años, que todavía eras muy tonto y no te podíamos dejar solo porque te haces daño. Pero después me di cuenta, hermano, que sos un estúpido de temprano. Es verdad que si tengo 6 años, manega. Llevo 6 años representando la escena. 6 años de freestyle están conmigo, los mismos 6 años donde estuviste desaparecido. ¿A dónde desaparecí? ¿Alguna preguntarle? Siempre en el free estuve ahí. La cuestión de este chiste, que vos no me hayas visto es distinto, ¿lo entendiste? Mirá, con lo de vieja escuela va a hacerse el capo, pero hace un montón no rapea y es un novato, por eso de acá lo saco. Si hay más gente que piensa que sos generación Jessy Pungas que generación Papo. ¿Qué flash es ese? ¿Cuál? Justamente compartimos los jefes, pero vos quedás complicado, porque ya estoy demasiado aburrido y cansado.
Lo del jefe es algo muy raro. No puede ser jefe si rapeando es tan malo. Lo de los jefes, pensalo, que si seguís rapeando así terminás desempleado. Jamás voy a quedar sin trabajo, hermano, mientras sepa freestylear y tenga las dos manos. Así que recontra rechupala. Quisiste volar, yo te corté la sal. Tío, Tata no es como que ha acabado la batalla quemado, en plan, me refiero a actitud, como de, no sé. Ha acabado la batalla sabiendo que ha perdido. Ya. Y era como si ya da igual, ¿sabes? Sí. O sea, Bueno, igualmente, yo creo que va a ser un anime, Mecha. bueno, fue un anime, pero un anime y con mucha diferencia de punto, yo creo. Esta sí que la tengo, vamos. Son las 2 menos 10 de la mañana, nos quedan exactamente 4 batallas. Tenemos unos pares de flow, por estar Sí, aquí. hombre. ¿Cómo que quedan Sí, 4 sí. batallas, amigo? No, hombre, no. Claro, hermano, hemos visto Larrix contra Zaina, hemos visto Tata Qué hijo de contra puta, Beta. tío. ¿Qué te crees que hemos visto? Ah, no, 3 batallas, perdón. Sí, porque Perdón. el CTZ, la de CTZ no se hace. Hostia, se me ha ido la de MP contra Clan, se me ha ido completamente. O sea, ¿cuántas hemos visto? Hemos visto 3 hasta la fecha. Claro, ok. Hasta este momento, quedan 3. La de Papo es la cuarta, sí. Papo Wolf la cuarta. No, sí. Un anime. Sí, esto no tenía mucha vuelta de hoja. O sea, nos quedan la de Papo, queda también la de Catra contra. La de Catra contra Naista. ¿Y Sí. cuál es la otra? Y Nacho Nacho contra. ¿Quién era su?